Saudoza Isabel da Costa Ferreira fó ninia kontribuisaun maka'as ba Estadu no Igreja. Reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Núnsiu Apostóliku, Monseñór Marco Spritz hateten, saudoza Isabel da Costa Ferreira, durante sei moris, fó ninia kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste nian no Igreja Katólika. Monseñór Marco Spritz hato'o asuntu ne'e bainhira prezide misa requiem ba falesimentu tinan ida ne'ebé hala'o iha Parókia Balide, Dili, Tersa ne'e. E a intensidade da sua oração, da sua participação na Santa Missa. Fiquei extraordinariamente impressionado pelo testemunho das filhas, filhos que deixaram, isso vocês vão receber desta lembrança da mãe que eu li na sacristia. Uma lembrança da mãe que testemunha a qualidade de educadora da Dona Isabel. Reprezentante Vatikanu ne'e iha Timor-Leste ne'e dehan, saudoza mós hanesan ema fiar-na'in ida ne'ebé sempre fó ezemplu di'ak ba ema seluk. Agora, eu penso que para honrar, para dar honra a pessoas desta qualidade em Timor, como Dona Isabel, tem também tantas outras mães, mulheres. Para dar honra a essas pessoas, temos que honrar o seu exemplo, o seu legado, para dar prioridade aos jovens, à educação dos jovens. O bom exemplo e as boas palavras aos jovens. Iha fatin hanesan, feto maluk husi saudoza Isabel Ferreira, Antónia Carmen da Cruz, hateten, saudoza Isabel ninia kontribuisaun boot ba konstrusaun Estadu, no mós hanesan lutadora ba asuntu direitus umanus iha Timor-Leste. Ha'u admira kedas Señora Isabel dezde luta ba ukun rasik an, bainhira nia lidera organizasaun ida direitus umanus nian, nia hakilar maka'as ba justisa ba Timor Lorosa'e, ba Timor-Leste. Hafoin ukun rasik an, nia sai hanesan feto pioneira, feto matadalan, ne'ebé hola parte iha órgaun soberania do Estadu. Ba dala uluk nia hanesan membru Asembleia Konstituinte, hodi hakerek Konstituisaun. Nune'e mós reprezentante husi família saudoza Isabel Ferreira, Abraão de Vasconcelos, agradese ba partisipasaun família no ema hotu nian iha selebrasaun misa agradesimentu ba falesimentu tinan ida saudoza nian. Agradese ba Monseñór Marco, selebrante sira ne'ebé partisipa iha misa, hodi selebra tinan ida saudoza Isabel da Costa Ferreira. Espoza husi eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'e hakotu iis iha loron 18 fulan Juñu tinan 2023, no iha loron 18 fulan Juñu tinan 2024, kompleta tinan ida husik hela família.